Ótip taw boyın, qızım, tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Ózge úyde qamsıqpa hesh, endi qutlı úyiń, qızım. Kóz jasıńdı asırap qoy, turmıs degen qattı bolar. Qızıq nárse búgingi toy, hám ǵamlı, hám shadlı bolar. Jılamaydı er azamat, ol jılasa tawlar qular. Asqar tawıń baxıt tilep, ákeń búgin ol da jılar. Háyyiw aytıp aq sút bergen anań búgin tasıp tolar. Ózge úyge kózi qıymay, ay qızım dep ol da jılar. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Ózge úyde qamsıqpa hesh, endi qutlı úyiń, qızım. Balalıǵıń dúzde qalar, saǵınıshıń kózde qalar, oylarıń izde qalar, ómir emes oyın, qızım. Dos-yaranlar, tuwısqanlar, janǵa jaylı sóz aytayıq, ayday arıw qızımızdı baxıt tilep uzatayıq. Dos-yaranlar, tuwısqanlar, janǵa jaylı sóz aytayıq, ayday arıw qızımızdı baxıt tilep uzatayıq. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Tárk eteseń oynap ósken endi ata úyin, qızım. Búgin seniń toyıń, qızım, er jetip taw boyıń, qızım. Ózge úyde qamsıqpa hesh, endi qutlı úyiń, qızım. Tuwılǵanıńnan sen hesh kimge isenbe. Aqtaradım shashıńnıń bir talasın da túsirmey. Joldasıń baxıt bolsın, mártebeń taxıt bolsın, ay qızım. Tuwǵan elińe razı bol, jan qızım. Aq jol saǵan, qızım, haq jol saǵan, qızım. Tilegimde óziń baxıtlı bol. Qalabay aǵamızdıń shańaraǵındaǵı toylar toyǵa ulasa bersin, qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın. Ay, jasańız. Qutlı bolsın toylarıńız, aw, quwanıshlı toylarıńız. Orınlansın árman tilek, aw, hey, oylarıńız, oylarıńız. Kóp ishinde jarasadı, ey, nur jamılǵan boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı. jamılǵan boylarıńız. Haw, áhey, haw, aha, haw, aha, áhey. Ullı toydı bergen jaqsı, xalayıqtı jıyǵan jaqsı. Toylar ústine toylar bolıp, ayta bersin-aw jıraw baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, ayta bersin jıraw baqsı. Haw, áhey, haw, aha, haw, aha, áhey. Toylar toylarǵa ulassın deymiz, raxmet. Kelip atqan miymanlarımız húrmetine. Tolıbay aǵamızdıń berip atırǵan toyları toylarǵa ulassın. Qazanıńda may qaynasın, qumarıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, jáne bolǵay toylarıńız. Haw, áhey, haw, aha, haw, aha, áhey. Marhamat, kelip atqan quda-qudaǵaylarımızdıń qádemlerine gúller tússin, toylar toylarǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Tawbay aǵamızdıń berip atırǵan toyları toylarǵa ulassın deymiz. Biz otırmız toyxanada, baxtımız bolıp zıyada, qazlar jańlap dúnyada, jáne bolǵay toylarıńız. Hawazlar jańlap dúnyada, bola bergey toylarıńız. Haw, áhey, haw, aha, haw, aha, áhey. Haw, áhey, haw, aha, haw, aha, áhey. Úsh, úsh, bir. Úsh, bir. Dáryabay aǵa. Á, Dáryabay aǵa. Óte beriń, óte beriń. Qáne, apa, qolıńdı ber. Qudaǵay, qalaysań? Aman-esen, kele ǵoy. Oń bolsın. Aman-esen, kele ǵoy. Assalawma áleykum. Quda-qudaǵaylarımız, bermen óteyik. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, qudalar, quda-qudaǵaylar. Minekey, búgin Tolabay inimizdiń úyinde quwanıshlı úlken Solay berip atqan eken, toylar oń bolsın deymiz. Kópsine berip atqan qádemlerińizge Allanıń nurı jawsın. Qosılajaq balalarıńız baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın, ózleriniń ósi bolsın, shańaraqları bolsın, ózleriniń bolsın. Denleri saw bolsın, hámiyshe júzleri jarqın bolıp, aldımızda aman bolıp, solardıń quwanıshın kóre bergeymiz. Ilayım, hesh waqıtta jamanlıq bolmaǵan, áwelimisti bersin, áwelimistiń aqırın bersin, aqırın ayaq bergey, payǵambardan shapaat bergey, áwliyelerden káramat bergey, pirlerden mádet bergey, jortqanda jolı bolsın, qıdırata joldası bolsın, túbi bir bolsa, shaqası mıń bolsın. Jettim degende jıǵılmaǵay, toldım degende tógilmegey. Hámiyshe júzleri jarqın bolǵay. Allanıń ózi asıraǵay, Qudayım, jaman kózden, tilden, ottan, jaladan, dúhmet bálesinen Allanıń ózi asırap, kóriner kórinbes apatlardan ózi asıraǵaysań. Hámiyshe júzleri jarqın bolǵay, denleri saw bolǵay, qosa urıwlarınan qosa alǵay, bawırları pútin bolǵay, muhabbatları balday bolıp, hámiyshe júzleri jaynap júre bergey. Keshiresizler, kimdikine keldik dep júrme, orın ketip qalma. Orın, orın. Mine, qudańız, yaǵnıy kelinińizdiń ákesi Tolıbay, mine, anası Orıngúl. Tanıp alıń da endi, soǵan kim edi dep júrmeń. Xosh kelipsizler. Balalarıńız baxıtlı bolsın. Áwmin. Ha, oń bolsın, oń bolsın. Mehmanlarımız, bular qayaǵına kirdi? Qáne, yash úlkenler. Bılay, bılay júrsin, ana, sıyıssın. Beri qara. Áwmin, soqtı, kórinedi, bılay qara. O, mına jaqqa óte ber. Bılay, bılay. Ne qılıp otıra beriń, keyin bólemiz. Mına jaqqa ótiń, mına jaqqa ótiń. Óte beriń, óte beriń. Óte ber. Jaylasıp aldı ma? Óte ber, óte ber, óte ber. Boldı ma? Boldı ma? Al, oń bola bersin. Qádemlerge nur jawsın. Balalarıńız baxıtlı bolsın. Xosh kelipsiz. Balalarıńız baxıtlı bolsın. Xosh kelipsiz. Qalay, aman-esen? Kele qoydıńız. Jaqsı keldińizler me? Bárekella, oń bolsın. Oń bolsın. Jıldıń aqırı, taza jıldıń basınday jaqsı bola bergey. Ámin. Baxıtlı bolǵay. Mına jayǵa. Hámme waqıtta erkekler shıǵadı, yanıńızda bolsın. Al, bizler asımız. Sorpasымен. Al, qoy, al. Qáne, Kele qoydıńız ba? Biziń Moynaq 4 saatlıq jol degen. Túsingen adamnıń sadaǵası. Al, dayım ǵoy, dayılarım ǵoy. Bay-bay. Awa, aman-saw kele qoydıńız. Áleykum salam. Kósheden ba? Al, Qudayım bersin, aytqanım kelsin. Mına kelip atqan qádemlerińizge gúl pitsin. Mına qosılıp atırǵan eki jas, Qudayım, baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin, shańaraǵı biyik bolsın, Moynaqtıń jazıwına barǵanda kórinip turatuǵın shańaraq bolsın. Balalar baxıtlı, eki jaqqa xızmetleri buyırsın. Mına toylar toylarǵa ulasıp, Nókistegi toy Moynaqta dawam etilsin. Áwmin. Raxmet. Awa. Raxmet. Al, jeńgeler, qanday qılıń? Kúyew bala qáne, mına eki jeńgesi qanda qarasın. Aǵası qayda? Aǵası bar edi ǵoy. Ay, mına jaqqa shıq, sen ne qılsa top. Telefonıńdı ber dep atırman, alıp qoyadı dep. Ha, telefon almaydı ǵoy. Telefon alsa, qaytadı ǵoy obedke deyin. Boladı. A, Zulfiya, al, al, qarasana, bala qara. Al, qara, qarań. Qara. Jakettiń shalbarı boladı. Ne qılıp tursań sen? Ay, jaǵaların jaqsılap qarań. Ayaq qaltaları kóp biziń dayılarda. Qarań, qarań. Qaltalar qara, shalbar bar. E, aqshanı kórip urındı ǵoy. E, ne qılıp tursań? Mınalar karman. Noskini qara. Noskini qara. Onı sala ber. Alma, eshine. Shetke shıǵıp qalǵan ǵoy. Qara jaǵasın. Rubashka menen jabıstırıp qoyǵan shıǵar, kórseń. Qundız, jaǵaların. Jaǵaların qara, jaǵaların. E. Damir, bermen ke. Ayaǵın kór, ayaǵın. Noskiń taza ma? Yaq, yaq, ana, ana, noskidiń ana basın dep ashıp kórsesh. Yaǵ, al qoysaq boldı. Joq bolsa joq shıǵar. Awa, bolǵan. Ya, kewil tolmaydı, jeńgeler. Ay, boldı ma? Kewil boldıńız ba? Boldı, raxmet. Boldı, al, pátiya ber, al, pátiya ber. Al, al, al. Balalarımız baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın. Ózlerinen ósip ónsin, Qudayım. Mına kirip kiyatırǵan jańa jıl, Qudayım, bulardıń birinshi shańaraǵı oń bolsın. Baxıtlı bol, Aqquday. Baxıtlı bolsın, baxıtlı bol, aylanayın. Áwmin. Al, kóshe qádesin endi ala ǵoy, jas úlkenler. Al, qashıp ketti. Aǵası qayda? Aqshasın sanap júr. Biz úyge barıp sanap. Berdim, men berdim. Yaq, ajaǵa sene berejaq ǵoy. Men hám mına kósheniń qızıman. Nege 200 ol? Boldı. 200 emes ǵoy, 300 bersin. Ne sen alasań, biz de ózimiz kelisip otırmız ǵoy. Ya, ya, 200 degen, 200 degen qaldı házir. Qaldı, yaǵ, 200 bolǵan joq. 300. 21-jılı 200 edi. Nege onı Ay, qádirjan Ответственный adam bar ózi. 2021-jılı 200 edi. Quday bersin, ózi aytqanıńız kelsin. Aqtan Inayat payǵambardan shapaqat, áwliyelerden káramat, múriwbetlerden amanat. Óngeysińler, óskeysińler, baxıtlı bolǵaysıńlar, túbińiz bir bolıp, shaqańız bir bolsın. Qudayım, mına Moynaq elatınıń eń baxıtlı shańaraqlarınıń biri bolǵaysız. Ózlerińizden ónip ósiń, baxıtlı bolıń. Mına qádemlerińiz qutlı qádem bolsın, Qudayım. Baxıtlı bolıń. Al, Qudayım, balalarımız baxıtlı bolsın, qurıp atqan shańaraǵı biyik bolsın, eki jaqtaǵı ata-analarına xızmetleri buyırsın, eki jaqtaǵı ata-analarınıń eteklerin aqlıq shawlıqlarǵa toltırsın. Baxıtlı shańaraq bolsın, Qudayım. Áwmin. Ózlerinen ósip óne bersin. Razı bolıń. Jigit qızsız, jigitsiz bolmaydı, wazıypańdı bilmey. Qádemiń qáwmettiń-aw, qádirin bilmey, mol-kúshińdi bermey, sen be, jeńgejan? Qádemiń qáwmettiń-aw, qádirin bilmey, mol-kúshińdi bermey, sen be, jeńgejan? Kúyew balalardıń húrmetine marhamat. Mine, marhamat, jeńgelerge ushıramız, he? Pútin júregimde shot penen jalın, solǵan gúldey sarǵayıp tur jamalım. Qalmasın Moynaq meniń obalım, kózdiń jası misli dárya, jeńgejan. Qalmasın Moynaq meniń obalım, kózdiń jası misli dárya, jeńgejan. Uslatıp qolıma sol biykeshemdi, diydarıńa toydırsamshı, jeńgejan. Ayaǵıńa bas urayın, jeńgejan. Qáne, kúyew balalar keldi me? Awa. Al, kórpesheńizdi saldı. Sizler otıra ǵoy. Alıp ta shıqtı. Azanda 5:30-nan beri bizler tursam, shay iship. Yaǵ-aw. At ólse de, qáde ólmeydi. Qádesin bere qoyayıq. Awa. Tayarlap qoyıp edik. Qanday edi? Jaqsılap tayarlaǵan. Túnde men uyıqlamay kútken bolaman. Sol ǵoy. Jalǵız rekeshim dep sulıwlap maydalap turıptı, áne. Oybay, tawardıń aqshasın berdińiz ǵoy. Joq pa? Qoy, yaq, boladı. Qırmızı. Yaq, boldı. Men soǵan kelistim. Boldı. Awa, soǵan kelistim. Qalǵanın barıp jeysiz. Awa. Keshte. Taq qılma da, ne qılaman? Mına, mına jerde turadı. Áytewir, tanıyma dedim, janına. Otır, otır, aǵa. Ústińdi sheship, arqayın otır. Otır, kórpesheń. Arqayın otıra ber. Bersin, qádemlerińizge gúl pitsin. Mına jaslar baxıtlı bolsın, eki jaqqa xızmeti buyırsın, qudalıǵıńız mıń jıllıq bolsın. Barsaq kelsek eki jaqqa toyǵa barayıq, sol elimiz tınısh bolsın, aspanımız ashıq bolsın. Qudayım endigi jıl álle toylarda barıp otırayıq. Al, qádemlerińizge gúl pitsin. Kele qoydıńız. Ruxsat bolsa, ana, ishimliklerdi quysaq. Shay pay iship alǵan bolsa, awa. Qasımda otır как раз. Ekewi de Xojelide oqıdı ǵoy. Úshi de taq. Ájaǵamız úyinde. Oy, bizler jańa jasqa tolǵan waqtında qoyǵan ekensiz. Peshkede otırayın dedim. O jaqqa ájaǵa aytpadı. O ájaǵam. Tanıstırıp óteyin, sheshem keyin tosttı jalǵastırıp jiberedi, yaqshı ma? Al, minekey, ne deydi ǵoy endi? Mına ulım bolsa quwanıshlı toyxanam, qızım bolsa barıp keler bayqalam dep, biriniń ulı, biriniń qızı shańaraq qurıp atır eken, bekkem bolsın, densawlıǵın bersin, ortaǵa qoyǵan altın kópirler mıqtı bolsın. Mine, jańa jıl qarsańında, minekey, quda-qudaǵay bolıp atırmız, máńgilik bolsın. Jańa jıl Qudayım hámmeńizge densawlıq, mol tabıs, zor densawlıq, úylerińizge, hár birińizdiń shańaraqlarıńızǵa amanlıq, sol jıldan jılǵa jetip júre bereyik. Aman bolayıq. Minekey, mına bastan baslap tanıstıra qoyayın endi, mına shetten. Bılay kele bereyin endi, ortadan. Mınaw endi úlken áje jaǵı, qudańızdıń anası. Sheshe, atıńdı aytshı. Men ata, bizler ekewimiz, men úlken, mına, bul kisiniń ǵarrısı menen meniń atam tuwısqan. Men úlkenniń kelinimen, bul kisi meniń atamnıń inisiniń kempiri. Atı jańaǵıday. Anası. Anası, qudanıń anası. Mına qudanıń qarındası, atıńdı ayt, biykesh. Mına bul kisiniń qızı. Bul jańaǵı mına bawızlaw qudaǵayımızdıń tuwǵan sińlisi, atı Feruza. Bul kisi tuwǵan jeńgesi qudaǵayımızdıń, atı Raya. Bul kisiniń tuwǵan jeńgesi, mına qudaǵayımızdıń atı Mirxan. Endi mıyaqqa keleyik, bizler jańaǵı úlken ata dedik ǵoy, sol ata tórt balamız bizler. Sonıń ekinshi kelini bul kisi. Meniń abısınım. Atıńdı ayt. Men bul kisiden keyin meniń atım Tamara, onnan keyin bawızlaw qudaǵay atı Shıyrın. Mına murındıq apa, jańa mına qızımızdıń kelininiń murındıq apası Tazabay. Kúyew balańızdıń atı Tazabay. Anaw endi inińizdiń kishkentay kelini, mına beri jaǵındaǵı, bul hám kelin, mına qudaǵaydıń kelini. Inisiniń kelinshegi. Anaw, mına úlken úydiń kelini, mına eń keyingi áke-sheshesiniń qolındaǵı kelin. Atıńdı aytıp jiber, qızay. Buǵanı bet penen tırnaq. Al. Sheshe, tosımdı aytıp jiber. Balalarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, awıl-shańaraǵı bekik bolǵay. Hámmeniń úyinde toy bolǵay, mına qádemlerimiz oń bolıp, uzaǵına máńgige qatnasa bergeymiz. Taǵı bir mártebe balalarımız baxıtlı bolsın, amanlıqqa kelgeymiz. Toylar toy qılasa bersin, mına taza jıl hám, áytewir, hámmege bereket ákelip, densawlıq ákelip, ırısqı-nesiybesi bálent bolıp, mol-molaqay jıl bolǵay. Hámmeniń úyinde toy bolǵay. Balalarımız baxıtlı bolǵay. Qaqıstırayıq, ya? Awa. Qaqıstırıp iship jibere ǵoyıń. Toqtap tur, Orıngúl, toqtap tur. Al, qızlar hámme qatara ishedi mına. Qáne, ishe me, ishe. Minekey, quda-qudaǵaylar, mine, toylarıńız oń bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, eki jaq teńdey qatnasıp, usı jigitlerdiń úyine barsaq toyǵa barayıq. Al, kiyatırǵan bayramlarıńız benen qutlı bolsın bárińiz. Raxmet, raxmet. Jaqsı. Mashındı taslap kettik. Neni mashın menen? Jańa bizlerge ishtireydi, bular úndemey otır jańa. Qudamız tórt aǵayinli jigit, bári ketti. Bir ózi qaldı, bir ájapası, mına jeńgesi qaldı. Úlken úyde qalǵan jeńgesi. Sol Tolbay ájaǵamnıń jeńgesi. Atı Írısgúl. Írısgúl atı. Mınaw, mına qudaǵayımızdıń ájapası. Qurbangúl atı. Atı Qurbangúl. Mınaw, al, mınaw главный bawızlaw qudaǵay. Atı Orıngúl. Úyi usı qudaǵay. Mınaw atańızdıń, mına biziń Tolbay ájaǵamnıń bólesi. Atım Biybiraba. Bólesiniń kelinshegi, atı Biybiraba, qayda turadı. Mınaw qudańızdıń ákesi menen tuwısqan adam bar. Sonıń, meniń ájaǵamnıń hayalı, jeńgem. Atı Gúlistan. Atı Gúlistan. Mınaw qońsı apay. Altıngúl. Yaqshı, kete bersin. Mınaw qudaǵayıńızdıń mına jaqın jerde ájapası bar, tiye bersin, barlıǵı ketti. Sonıń qızı, úlken qızı. Atı Sárbinaz, Sáko dep aytayın dep atırman. Mınaw odan keyingi qızı, atı Dilfuza, ájapasınıń qızı. Mınaw qudaǵayıńızdıń sińlisi. Ákeleri menen atalas tuwısqanman deydi. Mınaw qońsısı, atı Katya. Mına apadan qoyma. Ayttım. Mınaw mınanıń sińlisi, bólesi Orıngúldiń ájapası. Ájapa esabında sol aralarımız kittayne, awa. Mınaw kelin tur, kózine kórset. Mınaw sol mına jerdegi sol ájapasınıń, ózinen úlken ájapasınıń kelini, Orıngúldiń qudaǵayınıń kelini. Atı Roza, úlken kelini sol ájapasınıń. Awa, mına apa qońsı. Biy apa, biy apa. Biy apamız. Atıńdı aytshı. Ay, Írısgúl apa. Biziń ájapam atın da aytayın. Meniń atım Raya. Usı jaqın jerde turaman. Usı qudańızdıń qarındasıman. Al, xosh kelipsiz. Endi ishe beriń. Jaqsı tilekler aytıladı, sol tilektiń hámmesi qabıl bolsın. Endi sebepshi eki jas ǵoy. Eki jas baxıtlı bolsın. Ámiyin. Úbirli-shúbirli bolsın. Kóbi shaǵası mıń bolsın. Quda 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq deydi, solay máńgi bolsın. Mine, kiyatırǵan taza jılıńız hámmeńizge qutlı bolsın. Jańa jıl kelse, hámme waqıtta amanlıqlar. Toy dep kele bereyik, toy bola bersin. Ay, raxmet, kóriske bersin. Qudalar menen juwap qaytayın. Ay, raxmet. Qudanıń nesimen dedik? Neshinshi jılsań? 90. Burınnan sol jaqta turdıń ba? Kóship bardıń ba? Oralman ǵoy. Sebepshiler joramız ǵoy. Joramız, eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Ózlerinen óri óssin. Ámiyin. Qatarınan aldı bolsın. Ámiyin. Xızmeti eki jaqqa teńdey júrsin. Ámiyin. Ne qılaymız, baqsaq kelsek, sol hámiyshe toy-tamashada júreyik. Mına tanısqanımızdıń aldı bolsın. Ámiyin. Kúyew balanıń qádemine gúller bitsin. Qáne, ay, mına jigitler ne, ay, kelip sal. Mına eki bala shopır ma deydi? Iya, shopır bolsa, qıyınıraq boladı. Endi de tekseremiz, ya, qol tiymey atır ǵoy. Bitta iship otır endi. Al, endi ishedi dedi, ózlerimiz menen ruxsat berdi. Bitta Sebep mına eki jas eken, eki jas baxıtlı bolǵay, úbirli-shúbirli bolǵay, xalqına qalawlı, eline elewli, kelin-kúyew bolǵay. Kiyatqan taza jıl bársheńizge qutlı bolǵay. Amanshılıqpен jetise beriń. Sizlerge kúyew bala oń bolsın, bizlerge kelin oń bolsın. Quwanıshımız uzaǵına bolǵay. Ámiyin. Al, qáne. Kim ayttı tosttı? Biykesh ayttı. Bolsın sorap atırman. Jaqsı kelipsiz. Qáne, jol bolsın, qudalar. Al. Ámin, ámin. Qanday birdeńe ákelip. Áne, sonı aytıp. Bere qoyayıq dep. Bárekella. Kewlińizge bersin. Alla razı bolsın. Qáne, ne tilegenindi ayt, áke. Ózi aytsın. Quda menen qudaǵay biledi. Qudaǵayǵa berip tur, qudaǵayǵa. Ha, qudaǵayǵa berip. Shıqqannan keyin beredi. Qudaǵa, qudaǵa qolında bolsın ol. Qudaǵayǵa berme. Bar. Áne, mınanı sındırsın. Áne. Endi ana jaqtan bılay aylandıra ber. Berme, bere ber, mına jaqqa ótkere ber. Bere ber, bere ber. Tolǵaydan basla, Tolǵaydan. Tolǵaydan basla. Tolǵay. Mına ekewin qos, ekewin qos. Ekewin. Ekewin qos. Áne, áne, bismillahirrahmanirrahim. Áne. Berme, quda boladı. Ma. Áke, toldı, boldı, toldı. Toqtap turıń, azǵantay. Ana, pátiya ber. Áwmin. Qosılıp atqan eki jas Qudayım baxıtlı bolsın. Áwmin. Qosıp qosaǵınan qosaǵa. Áwmin. Óse bergey. Áwmin. Barǵan jerden Qudayım tastay barıp suwday sińsin. Áwmin. Assalawma áleykum, quda. Endi turgúl, quda, turgúl, turgúl, bir sálemleseyik, quda. Ol endi baǵana kelgende bir basqasha. Al, oń bola bersin, qudaǵay. Balalar baxıtlı bolsın. Áne, áne, áne. Keshe bular aytıp bardı, Ájibay. Nókisbay degen jigit bar eken, tanıyman ǵoy dedi. Al, ózlerimizdiń aǵayin ǵoy dedi. Ana kishkentay bar edi, bayaǵı Eshmurat atamızdıń úyge xabar kelgen ǵoy. Házir sol shańaraqtan men otırman. Al, qudalar oń bolsın, qudalıqqa jetkergenler oń bolsın. Áne, áne, áy, raxmet, salamat bol, mine, mine, usı. Mine, mine, mine. Qáne, quda. Áy, raxmet, raxmet. Balalar baxıtlı bolsın. Oń bolsın, oń bolsın. Sizlerden jetkersin. Balalarıńız baxıtlı bolsın. Oń bola bersin. Áwmin, áwmin. Jańalıq qarsańızda, bizler jańalıq bolıp atır, hámme jańalıq hámmemizge qutlı bolsın. Densawlıq bolsın, amanlıq bolsın, ózlerine ónim óssin, baxıtlı bolsın. Áytewir, mına jańaǵı aytıp kelip, áytewir, mına ul bala, bala bolsa jańaǵı quwanıshlı toyxana, qız bolsa barıp keler bayqalam deydi ǵoy, áytewir, birewiniń bayqalası, birewiniń quwanıshlı toyxanası, eki jaqtıń quda-qudalıǵı, mına Qudaydıń atın atap, quda-qudaǵay boldı, qutlı bolsın, jupları jazılmasın, densawlıq bersin, amanlıq bolsın. Kelsek shańaraqqa toy dep keleyik, jáne bir márte baxıtlı bolsın, ózlerine ónim óssin, ómiri bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsa, bizler jaqsımız. Áwmin. Qáne. Ana, mına, nege de eki qız bar, biziń eki jas. Bizler kóp úsh dasturxan. Ana, mına sazı shay. Roza. Bir jaqtan aylandır, Roza. Boldı, boldı, sóylesip júre. Shıqqanda dasturxan ashıp atır, sodan keyin ekinshi qurın tartadı. Dasturxan ashıp atır házir. Yoq, endi tartadı házir. Tartajaq. Yoq. Tura beriń házir. Tura beriń. Alo. Kele bersin, azır. Dep aytadı ǵoy, Ol jerde awqat tartadı, ekinshi awqat jemeydi. Nurlan. Nurlan. Toylarıńızǵa qaytsın. Apa bersin, ana apaǵa. Toylar toyǵa ulasqay. Balalarıńız, mına qızım baxıtlı bolǵay. Baǵında búlbiller sayraǵay. Qurmanında gúller qaynaǵay. Qazanında may qaynaǵay, Qudayım. Quslardıń irátin kórip, tórinde bóbek oynaǵay. Hámmesiniń irátin kórip, Qudayım, Alla. Bılay jaqsı niyetlerinde, usı sizler hám jaqsı niyetlerimizge kelip, baxıtlı bolǵay qızlarımız. Eki jaqqa xızmet etkendey bolǵay. Úmirli-shúmirli bolıp, Qudayım ósip óngey. Áytewir, baxıt jatpaǵay. Áwmin, Qudayım. Raxmet sizlerge de. Qudayım, qudaǵay, áytewir, qádemlerińiz qutlı bolǵay. Qudayım, mına jańa jıldıń qarsańında, áytewir, kelip atırsız. Qudayım, mına xızmetlerimiz, Qudayım, eki jaqqa da teń bolıp, Qudayım, ulıwma balalarımız baxıtlı bolǵay. Densawlıǵın bergen, denleri saw bolǵay, awa. Qudayım, Alla. Ey, yaqshı. Ózime qaldı ǵoy. Aynanayın, qutlı bolǵay, Qudayım, Alla. Arasında men Ha, basıp almapsız, ayaǵıńız astın qarańız. Ornına shaqıra qoysa. Ey, qızıń menen bir túsip jiber, bolmasa. Saldıńız ba? Zuxra, biziń neni áke, Zuxra? Ha, maması menen qızın alıp jibereyik tek. Zuxra. Qızımız, taqqan júzikti bılay kórseteseń, qızımız. Taqqan júzikti bılay kórset. Qaramız. Настроение? Dalada shıqtı. Qudaǵay apań tuwısqanları keldi ǵoy mına jerge, ya, sirá, ya? Awa. Tuwısqanları bir turıp jiberiń, qánekey, qudaǵay apamızdıń. Keliń, ayt, awa. Ya, odan keyin dep atırman da. Tap házir turıń, oybay dep atırman. Odan keyin. Bekkem semya bolǵaysıń. Áwmiyin. Áwmiyin. Jaslar baxıtlı. Ana, tawarların al. Ha, mına Orıngúlge ne boldı? Ha, qoyıp tur, sen qızdıń sırǵa salǵanında turmay, ol qalay? Berman, kelsin bir eki minut. Qalay, qalay? Ákeliń, qolın jeteklep. Qonaq kelip atır. Toylarıńızda qaytsın, Qudayım sizlerden jetkersin. Ámin, ámin. Bizler bir túsirip jiber endi. Qáne, qáne. Usı boldı ma úshewi? Qáne, qáne. Ayaqtı astan abaylayıq. Zulfiya, Orıngúl shaqırshı, quwıp. Qaraymız, qáne. Настроение. Kishkene kúlemiz, вообще qılıp. Al, jaqsılap túsir. Qaraymız, qáne. Qaraymız, настроение menen, вообще qılıp, kishkene kúlemiz. Taǵı bir márte. Taǵı bir márte. Bolmasa. Jaqsılarǵa miyneti sińsin. Awızbirshilikli, awızbirshilik bolsın, eki jaqta. Kiyatırǵan taza jıllarım úyimizde awızbirshilik, semyamızda bunday bolsın. Tura bereyik. Ámin. Baxıtlı bolsın. Raxmet. Ámin. Aytqanıńız kelgey, Quday. Jaqsı kelin, kúyew bolıp jetissin. Ámin. Aman bolsın, olardıń jolların bersin Qudayım. Usı shańaraq kelse, jaqsı toylarǵa keleyik. Jańa jıllarıń qutlı jıl bolsın. Shańaraǵı mol bolsın, báreket bersin Qudayım. Ámin. Ámin. Aytqanıńız kelgey. Ya Alla, shúkir. Jańa jıllarıń hámmege qutlı bolsın. Semyada baxıt bolsın, densawlıq bolsın, awızbirshilik bolsın. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Ámin. Toylarıńız oń bola bersin, eki jaqqa teńdey mehir buyırsın. Taza jılǵa baxıt tileymen. Toydan ayırmasın hesh qaysısın. Baxıtlı bolsın jaslar. Qudaǵayıńızdıń ájaǵası. Ájaǵası edim. Qudayım, mına eki jas baxıtlı bolsın. Ata-anasına miyrimli xızmet etsin. Eki jaq qatnasıǵımız kúshli bolsın. Al, mına kiyatırǵan taza jıl bayramlarıńız qutlı bola bersin. Baxıt ákelsin bárine. Jigitlerdiń úyiniń bárinde toy bolsın. Al, oynap kúlip júre bereyik. Qáne. Endi qaqıstıra bermey, toqtap turayıq. Bir minut. Bazarbay aǵa, siz hám aytıń. Sóyte qoy. Mına bar waqıtta. Mına aytqan tosqan bir yası úlkenlerdiń. Endi quda da ishpese, qudaǵay hám ishpese qalay? Endi házir. Ana jerge qoy. Beri jaǵına qoy. Bazarbay aǵa. Endi Nóke, arqayın otırma. Mına ájaǵam hayran qalǵan ǵoy mektep. Kese bereyik, alıp ketseń, alıp ketemiz. Kamera ashıp jibere qoyshı. Baxtın bersin. Taza baxıt ákelgey hár bir semyaǵa. Mine, tapqan balalarımızǵa da Qudayım izi jolı jarasıp ketsin. Baxıtlı bolsın balalarımız. Ámin, aytqanıńız kelgey. Áne, bir apa aytıp Ayta ǵoy. Ayta ber, kóp. Ayt, ayt, siz aytıń, siz aytıń. Usı qızımızdıń baxtı bolǵay, áwmin, úbirli-shúbirli bolǵay, eki jaqqa teńdey bolǵan xızmeti. Qudayım, sizlerdiń qádemlerińiz qutlı bolǵay. Bir baxıtlı semyalardıń biri bolıp, Qudayım, más bolıp júrgey qızımız. Baxıtlı bolsın. Toylardan toyǵa ulasqay, Qudayım. Biriktirgey Alla. Kelin be? Bir baxıt alıp kelgey. Qudayım baxıt alıp kelse, jaqsı niyet, quwanıshlı kúnlerge, toylarǵa barǵaymız. Qudayım sol dasturxan dógereginde otırǵan jas úlken, jas kisilerdiń úyinde hámiyshe toylar bolıp, bayram bayramǵa ulassın. Jaslar baxıtlı bolsın. Haqıyqıy quda boldıń házir. Qáne, nege keshe quymaǵan ǵoy qudaǵa? Qulbay jeńgem Orıngúldiń úyinde úlken toy bolıp atqan eken, mına uzatılıp atqan sińlimiz, Qudayım xızmeti eki jaqqa da buyırıp, baxıtlı shańaraqlardıń biri bolıp ketkey. Al, barıp ata-enesine xızmet etip, sonday baxıtlı shańaraq bolsın, Qudayım. Mına kiyatırǵan jańa jılda jańa tabıslar, jańa-jańa usınday quda-qudaǵaylar, Qudayım, barıssaq, kelsek, toylarda ushırasıp júre bergeymiz. Toylardan toylarǵa densawlıq arqasında jetkeymiz, Qudayım. Oń bola bersin. Ayta ǵoy. Aytayın ba? Balalar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Qudayım, sol tábiy waqıtta usınday jaqsı kúnde toyda otırǵan, mına kiyatırǵan taza jıl hámmeńizge bir baxıt ákelgey, dáwlet ákelgey, densawlıq ákelgey. Qudayım, hámmeńiz aman bolǵay. Qudayım, bul toyǵa barǵan, Áwmin. Tilekler aytıp atır, sebepshisi eki jas. Qudayım baxıtlı bolǵay, ózleriniń ońı óskey. Sonsha jerden kelip atırsız, qádemlerińizge gúl pitsin. Mına ortada otırǵan jas úlken apalardıń, Qudayım, orınları joyılmasın. Mına bayram dep atırmız ǵoy, bayramnan bayramǵa bas aman, bawır pútinmen jetise bergeymiz. Mına dasturxanlarımız bárqulla jaqsı niyetke jayılǵay. Qudayım, qızımız kópeylep, sol Qudayım besiklerdi arqalap, Moynaqqa bara bergeymiz. Moynaqta mine degen kelinlerdiń qatarı bolsın. Hámmeniń densawlıqları mıqlı bolsın. Kelsek toy dep, toy dep qatnasa bereyik. Anjela Moynaqqa ketip qaldı daǵı. Ákete beremen men. Fatiha. Áwmin. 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 Baxıtlı bolıp, Áwmin. Raxmet. Jaslar baxıtlı bolsın. Jaslar baxıtlı bolsın. Yaqshı. Birdey hadal perzent bolıp, Nókisbay. Há, Nókisbay. Moynaqqa toy dep barayıq. Mınaw ne mınaw? Shamasın uyalshaq bar ǵoy, biz sonı Ya, mınaw. Tazabaydıń mamasına. Erkeklerge ana jerde beredi. Qaldı ǵoy, ya, onıń. Bu da shıǵar. Mine, mine. Awa, ákeremen. Berdaqtalar ákeldi. Aparıp bere ǵoy. Mınaw Gúlsaraniki. Gúlsaraniki. Mınaw Náwbaxarniki. Náwbahar. Náwbahar. Mınaw Ánjim. Ánjim. Ánjim, berme, berme. Ma. Je, otırıp je endi sonı. Bilip alayıq, kim edi, aytıńız. Biziń mamanıń atında eken. Biykeshtiki, Bektash. Bir jerde pátiya oqısın. Joq deydi. Sol bolmasa, qánekey. Ózleri tarqatadı ǵoy, ózleri biledi. Ózleri biledi. Aytıw solay, kelsin. Berip keleyik, biraq. Ekinshisi. Joq, shaqırshı, pátiyaǵa kelsin. Baqıtbay. Baqıtbay. Baqıtbay, Baqıtbay. Mırzabay aǵa. Mırzabay. Altınbek. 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 Atası ba? Mırzabay aǵa deydi. Áke, berme. Saǵınbay aǵa qońsı. Áke. Qońsı. Saǵınbay. Saǵınbay aǵa. Ádenbay. Áke, Ádenbay baba. Ádenbay. Aǵa, Saǵınbay. Shıǵar qoy. Mınaw qaynaǵańniki. Ana. Áke. Mıyaqtan kelgen ǵoy. Al, pátiyanı sheshe. Áke, pátiya. Házir. Asıǵa beremiz, al, Ay, aspa. Kel, pátiya. Look into my eyes, you will see what you mean to. Bar vujudıń dárpáti, usıllarıń jánneti. Bar vujudıń dárpáti, usıllarıń jánneti. Kórgenler ráhát alsın, kórgenler ráhát alsın, ey. Shúrgeshindin házeti, shúrgeshindin házeti, ey. Kózden súzip, súzip, balıqtı júzip, júzip. Kózden súzip, súzip, ey, balıqtı júzip, júzip. Qarsıldap bir barmaǵı, qarsıldap bir barmaǵı. Oh, oh, oh. Oynadım qızıp, qızıp. Qızıp, ey. Nurlanıń ájaǵası Maxmud, Nargiz jeńgemizdiń sorawları boyınsha sazlı sáwbetlerimizden ámelimiz ǵanabatqa qollar talmasın, toylar toyǵa bolsın, ózimiz. Oynaqshılar esh. Kepter bolıp usha ǵoy, yulduzlardı qusha ǵoy. Kepter bolıp usha ǵoy, yulduzlardı qusha ǵoy. Sazdan basqa oy fikir, sazdan bólek oy fikir. Hayallardan keshe ǵoy, hayallardan keshe ǵoy. Kózden súzip, súzip, balıqtı júzip, júzip. Kózden súzip, súzip, ey, balıqtı júzip, júzip. Qarsıldap bir barmaǵı, qarsıldap bir barmaǵı. Bay boy, oynadım qızıp, qızıp. Qudaxanlarımız húrmetlerine sorawları boyınsha. Oynadım qızıp. Kózden súzip, súzip, balıqtı úzip, úzip, kózden súzip, súzip, ey, balıqtı úzip, úzip, qasımda tur barma? Uzatılıp baratır qızım, mańlaydaǵı jarıq juldızım. Meni tayı joq húrdey qızım, húrdey qızım. Ózge úyge ketip baratır. Teńi tayı joq húrdey qızım, húrdey qızım. Ózge úyge ketip baratır. Júzi jarıq sawılday basım, tógilmege kózińnen jasıń. Jalǵız Allam ózi qollasın, ózi qollasın. Qálbimnen sóz alıp baratır. Jalǵız Allam ózi qollasın, ózi qollasın. Qálbimnen sóz alıp baratır. Altın júzik sırǵasın salıp, aq lipasqa oranıp alıp, altın júzik sırǵasın salıp, júregimdi otlarǵa jaǵıp, otlarǵa jaǵıp, qızım úyden ketip baratır. Júregimdi otlarǵa jaǵıp, otlarǵa jaǵıp, qızım úyden ketip baratır. Iǵbalım kúlgenin bilsem de, baxtına quwanıp kúlsem de, qoy jılamayın desem de, asıl-aw desem de, kózimnen jas aǵıp baratır. Ákeshe ósirgen perzentim, qarar kózim hám jiger bentim. Jan dúnyanıń eritip bárin, eritip bárin, bawırımdı sútip baratır. Jan dúnyanıń eritip bárin, eritip bárin, bawırımdı sútip baratır. Barǵan jerde baxtıń ashılǵay, qádemińe gúller shashılǵay. Barǵan jerde baxtıń ashılǵay, qádemińe gúller shashılǵay. Tańsıǵan tatlı asıńday, tatlı asıńday, qızım qoldan ketip baratır. Júregimdi otlarǵa jaǵıp, otlarǵa jaǵıp, qızım qoldan ketip baratır. Bawırımdı sútip baratır, qızım úyden ketip baratır. Saw bolıń, salamat bolıń deymiz. Húrmetli qonaqlar, qádirli miymanlar, jas úlkenlerimiz. Álbette, bulardıń bárshesi quwanısh kóz jasları. Bul kúnge jetken de bar, jetpegen de bar, tilekles bolıp kelip otırǵan ata-analarımız bar. Bárshe-bársheńizdi usınday perzenttiń quwanıshında, toy-tamashalarında kórisip júre beriwińizge tileklespiz. Jáne bir márte xosh kelipsiz deymiz, húrmetli xalayıq, húrmetli aǵayinler, tuwısqanlar, dos, yaran, qurbı-qurdaslar. Búgin mine, ózlerińiz kórip gúwası bolıp turǵanıńızday, usınday hár birińiz háwes etse arzıytuǵın shańaraqlardıń aldı dep aytsam arzıydı, Tolıbay aǵa hám de mine Orıngúl anajanımız búgin ata-analıq parızın orınlap, álpeshlep, mápelep, qásterlep, alaqanında ósirip otırǵan ay qızın qatarına qosıp, búgin usınday úlken toy tamashaların baslap atırıptı, aǵayinler. Quda qálese, usı aǵamızdıń shańaraǵına kelsek, jaqsı kúnlerine, toy tamashalarına kelgeymiz, perzentleriniń quwanıshlı kúnlerine kelgeymiz dep jaqsı tileklerińizdi bildiremiz, aǵayinler. Mine, búgin de Qutlıbiyke sińlimiz qutlı shańaraǵına uzatılıp baratırıptı. Barǵan jerde tastay batıp, suwday sińip, barǵan jerińizde usı kimniń tárbiyalaǵan perzenti degende ata-anańızǵa alǵıslar, raxmetler jawdıratuǵın qol-ayaǵıńız shaqqan kelinshek bolǵaysız. Bárshe-bárshege usınday toy-tamashalar jáne bir márte qutlı bolsın deymiz. Mine, Moynaqtay elattan kúyew balamız bir qatar juwapkerli quda-qudaǵay apalarımız benen, qala berse, jigit aǵa, jigit jeńgeleri, jora-joldasları menen kelip otırıptı. Qádemlerińizge gúller pitsin, nurlar jawsın. Siz táreptegi toylar da qutlı bolsın, oń bolsın deymiz. Quda-qudaǵayshılıǵıńız 1000 jıllıq, kúyew balalar 100 jıllıq degendey qatnasıqlarıńız máńgi bola bersin. Marhamat, men kúyew balamızdı ay qızımızdıń qasına mirát etpekshimen. Álbette, jas úlkenlerdiń jaqsı tilek pátiyaların qosa qatara turıp esitkeni maqul bolar. Kelemiz, kúyew balamız. Marhamat, gúllerdi usınamız ay qızımızǵa. Búgin mine, bir-birińizge baslarıńızdı teńep, shańaraq atlı ullı dárgayǵa búgin qádemlerińizdi basıp atırsızlar. Qádemlerińiz bekkem bolsın, biyik bolsın, hesh kimniń kózi, sózi tiymegey deymiz. Búgin sonday bir boylarıńızǵa jarasıqlı kelin-kúyewlik lipasların kiyip atırıpsızlar. Hár bir jigit qızǵa nesip etsin deymiz. Búgin usınday shıńlıqlardan adım atlap, xojalıqqa usınday tiregi bolǵan shańaraqqa adım basıp atırıpsızlar. Óngeysiz, óskeysiz, eki jaqtı quwantıp, máz-mayram bolıp júre bergeysizler. Húrmetli miymanlar, qádirli qonaqlar, mine, usı orında aytıw orınlı jas úlken aǵalarımız bar, apalarımız bar. Sonday ullı insanlardıń, jas úlkenlerdiń pátiyaların, tileklerin esitip, baxıtlı jaslarımızdı qutlı shańaraǵına shıǵarıp salsaq, álbette, maqsetke muwapıq is bolar dep oylaymız. Mine, usı shańaraqtıń bir qatar jas úlkenleri, jas úlken Rısgúl apamız bar eken, Qurban aǵamız bar, qala berse, Esmırza aǵa hám de Nókisbay aǵalarımız. Sál mikrofon qasına jaqınlaymız, kelemiz. Baxıtlı jaslarımızǵa bir jaqsı eki awızdan pátiya tilegińizdi bildirseń. Jas úlken aǵalarımızdan baslaymız, kelemiz. Búgin uzatılıp baratır, Qudayım. Qızım baxıtlı bolǵay, óngey, óskey, túbi bir shaqası bolǵay. Baǵlarında búlbil sayraǵay, oshaǵında quman qaynaǵay, qazanında may qaynaǵay, Qudayım. Usılardıń hámmesin rátlerin kórip, eki jaqqa xızmeti teńdey bolǵay. Al, dasturxanlarınıń ushları jıyılmay, Qudayım, úbirli-shúbirli bolıp, endigi jılları usı álle toylarına da barǵaymız. Qudayım, baxıtlı bolǵay. Assalawma áleykum, toyǵa kelgen xalayıq. Mine, búgin biziń kóshemizde úlken quwanısh. Qızımız endi uzat dep, kewil jaqın bolsın, главный. Bir-birine, sóylep alayın, sóylep alayın. Raxmet. Malaqayıń kiyip al sırtına, basıń ayazlap qalar. Так, kewilleri jaqın bolsın, eki jaqta hadal xızmet etetuǵın perzentler bolǵay. Ózlerinen ósip óngey, úbirli-shúbirli bolsın. Eki jaq jaqsı qatnastıratuǵın aǵayinler bolsın. Qudayım, toy toyǵa ulassın. Assalawma áleykum. Tolıbay menen biziń Arman, ótsesh, Arman, ótsesh. Tolıbay, oń bolsın. Tolıbay inimiz benen Orıngúl kelinimizdiń úyinde quwanıshlı úlken toy. Minekey, toyı toyǵa ulassın deymiz. Mine, qosılıp atqan balańız baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın. Ózlerinen ósip ónsin, shańaraǵı biyik bolsın, mártebesi bálent bolsın, denleri saw bolsın. Qosılǵanı menen qosa qalsın. Allahım hesh jamanlıq bolmasın. Áwelińizdi bersin, áwelińizdiń aqırın bersin. Haqtan inayat bergey, payǵambardan shápáát bergey, áwliyelerden káramat bergey, pirlerden mádet bergey, jortqanda jolıńız bolsın, qıdırǵanda joldasıńız bolsın. Túbińiz bir bolsa, shaqańız mıń bolsın. Jettim degende jıǵılmaǵaysız, toldım degende tógilmegeysіз. Hámiyshe júzlerińiz jarqın bolǵay, denlerińiz saw bolǵay, baxıtlarıńız pútin bolǵay, tolıq bolǵay, tolı-tógis bolǵay. Alladan ne niyet etseńiz, tileklerińiz qabıl bolǵay. Tez arada ullı-qızlı bolıp, etegińiz ul-qızlarǵa tolıp, shańaraǵıńız bárqulla baxıtqa bólenip otıra bergey. Hámiyshe júzlerińizde jarqın bolsın, jumıslarıńızda tabıs bolsın, nesiybelerińiz mol bolsın, muhabbatıńız balday mazalı bolsın. Sol kelseńiz quwanısh penen, Alla aytatuǵın jaqsı niyet, belgiler menen keliw nesip etip, hámiyshe quwanıshqa bólene bergey. Ámiyin, Allahu akbar. Saw bolıń, salamat bolıń deymiz. Jáne de bir jası úlken eki aǵamız bar eken usı jerde, Esmırza aǵa hám de Nókisbay aǵamız. Ayttıńız ǵoy, ya? Bir ana bar. Assalawma áleykum. Quda-qudaǵaylar, ájapa-áje balalar, qáyin jeńge. Mına búgin ájaǵamız, kishemiz, Qudayım, qarındas búgin, Qudayım, toylar oń bolsın, baxıtlı bolsın, Qudayım, úbirli-shúbirli bolsın. Xızmetleri eki jaqqa teńdey bólissin. Hámme úyine barsaq, quwanıshqa barayıq, toyǵa barayıq, toy bolsın. Saw bolıń, salamat bolıń deymiz. Mine, usı orında aytıp ótiw orınlı, jaqsılıqtı kóre bilgen kóz qımbat, ornı-ornı menen aytılǵan sóz qımbat. Ómirdiń dawamshısı ul menen qız qımbat, bári-bárinen de artıńda qalǵan iz qımbat deydi, aǵayinler. Mine, izińizge erip kiyatırǵan ullarıńız bar, qızlarıńız bar, Allaǵa shúkir, aqlıqlar bar. Perzentlerdiń quwanıshın kórip, aldımızda aybat bolıp, sawlat bolıp, qollarıńızdı usınday tileklerge jayıp, tilekshimiz bolıp otıra bergeysizler deymiz. Húrmetli qonaqlar, qádirli miymanlar, mına qızımız hám, kúyew balamız hám tońıp qalmasın. Usı orında sál jaqsı tileklerdiń bárshesine Allanıń ózi tilekles bolsın deymiz. Usı jerde biraq bir jaqsı tileklerin bildiretuǵın sebepshi insanlar bar. Usınday ay qızdı aq juwıp, aq tarap, álpeshlep, mápelep, kamalǵa keltirgen ata-anaları. Kelemiz, marhamat, mikrofon aldına Tolıbay aǵa hám de Orıngúl anajanımız. Búgin, mine, quwanıshıńız sheksiz. Alladan soradıńız, usı qızımdı qatarına qosıp, Qudayım uzatıp, qızıǵın kórgeymen dep. Búgin, mine, usı kúnge jetip keldińiz. Ay qızıńız boylarına jarasıqlı, mine, kelinlik lipasları menen úlken turmıs jolına qádem qoyıw aldında iyilip kelip, qos qollar pátiyasın sorap turıptı. Ata-analarımızdan jaqsı bir-eki awız jaqsı pátiya tileklerin esitemiz. Marhamat. Berdi, berdi, berdi. Alhamdulillah, alhamdulillah, yetimlerge jerim, áwliyelerden káramat, payǵambardan shápáát bergeyseń, jortqanda qúdiret joldasıń bolǵay. Qudayım, ónip óskeyseń, barǵan jerde tastay bat, suwday sińgeyseń, eki jaqqa teńdey perzent bolıp, bir hesh waqıtta maǵan gáp berdirmeytin bir jaqsı perzentlerdiń biri bolǵaysań, baxıtlı, úbirli-shúbirli bolıp, baxtıń hámme waqıtta meniń júziń jarqın bolıp, úbirli-shúbirli bolǵay, hámme waqıtta toylar toyǵa ulas. Qızım baxıtlı bolǵay, kúyew balam meniń baxıtlı bolǵay, Qudayım, barǵan jerde tastay batıp, suwday sińip, aldında kelerim birew bolǵay, Qudayım, baxıtlı bolǵay. Álbette, bulardıń bári quwanısh kóz jaslar, aǵayinler. Usı kúnge jetken de bar, jetpegen de bar dep atırıppız. Qudayım, Quda qálese, búgin bir perzentińiz ekew bolıp atırıptı. Quda qálese, úyińizde xızmetlerde taqqa turatuǵın mine kúyew balańız Shańaraǵıńızǵa kelip atırıptı, qádemleri qutlı bolıp kelsin. Hámiyshe xızmetleri buyırıp, aqlıq súyip, shawlıq súyip, quwlıq súygen kúnleriniń de gúwası bolıp júre bergeysizler. Húrmetli aǵayinler, mine usı orında sińlime eki awız jaqsı tilegim. Barǵan jerde baxtıń bolsın, baǵdarıńan taxtıń bolsın, aldıńnan hámiyshe ay tuwsın, arqańnan kún tuwsın. Barǵan jerińe sıylı bolıp, tastay batıp, suwday sińip, atańnıń aq pátiyasın, anańnıń aq sútin aqlaǵaysań. Kópshilikke keń bolǵaysań, eki jaqqa da teń bolǵaysań, juwsanday túbirli bolǵaysań, janıńdaǵı jarasıqlı ómirlik joldasıń menen shúykildesken shúbirli bolǵaysań. Jası úlkenge hámiyshe húrmette bol, jası kishige hámiyshe izzette bol. Alla taalam ózi sizlerdi qollasın, Biybipatpam jollarıńızdı ońlasın, iláyı, áwmin. Jaqsı tileklerimdi sińlime bildirip qalaman. Demek, húrmetli qonaqlar, qádirli miymanlar, endi xalqımızdıń milliy salt-dástúrlerine bola sińlimizdi Háwjar qosıǵı menen qutlı shańaraǵına shıǵarıp salamız. Marhamat, maestro, ata-analarımız ay qızımızdıń mańlaylarınan bir súyip, jolların ashamız, qutlı jolına shıǵarıp salamız. Kúyew tárepten kelgen jeńgeler bar ma? Kúyew tárepten jeńgeler. Kelemiz, ay qızımızdı, kúyew balamızdı áste-aqırın alıp ketemiz. Kúyew tárepten jeńgeleri. Jolların ashamız, aǵayinler. Marhamat, kúyew balamız qızımızdıń qolınan uslap, jolların ashıp shıǵıp ketemiz. Boldı. Irkpeymiz. Jeńgeleri, kúyew tárepten kelgen jeńgeleri bar ma? Alıp ketemiz. Kúyew bala, qızdıń qolınan uslań. Qızdıń qolınan uslap, jolların ashıń, aǵayinler. Boldı. Aǵayinler, jolların ashamız. Al, jası úlkenler, jolların asha qoyıń. Jáne bir márte toylarımız qutlı bolsın, oń bolsın deymiz. Jaslarımızdıń jolların ashamız, qutlı jollarına shıǵarıp salamız. Kúyew táreptegi toylar da qutlı bolsın, oń bolsın deymiz. Jol bolsın. Salamat bolsın, mına toylar toyǵa ulasa bersin, qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın. Orıngúl apamızdıń klasınıń balaları, qızlarınıń atlarına sazlı sáwbetlerimizdi ǵana aytıp qalamız. Klasslaslar, yashańız. Sazlı sáwbetlerimizdi Orıngúl apamızdıń klasslas qızlarınıń, doslarınıń húrmetlerine. Al seniń she qalaǵanıń qay bala? Aldında kúnası bar adamday, júrmen áli kóńlińdi taba almay. Bolmasam da sen izlegen bay adam, bolǵanım jetpeydi me saǵan bay? Túspeydi me baydıń qızı bay ǵana, men jerdemen seniki aylama. Qarapayım otbasında er jetken, sharwanıń balasıman jay ǵana. Ármanı aydan biyik aydana, baxıtıńdı baylıq ushın baylama. Men awılda turǵım keledi ózimmen, al seniń she qalaǵanıń qay qala? Ohay, yashańız, Orıngúl apanıń klasslas dosları, klasslas. Qarapayım otbasında er jetken, sharwanıń balasıman jay ǵana. Ármanı aydan biyik. Yashańız, ay, Orıngúl apanıń klasslas dosları. Men awılda turǵım keledi ózimmen, al seniń she qalaǵanıń qay qala? Men awılda turǵım keledi ózimmen, al seniń she qalaǵanıń qay qala? Aytadı! Bilesi, Azamat aǵamızdıń shańaraqları atınan toyxanamızda ájayıp qosıqlarımızdı dawam etemiz. Toylar toylarǵa ulassın. Toylar múbárek bolsın deymiz, marhamat. Bólelerdiń atınan ájayıp qosıqlarımız. Ohay, yashańız. Bóleleri, yashańız. Azamat aǵamızdıń sorawları boyınsha. Yazdırmastan. Ohay! Ohay! Qońsı apalarımız, yashańız. Altı apamızdıń sorawları boyınsha. Lázgi bul qızmań, qız ushmań birden, birden. Sen lázgi bul qızmań, qız ushmań birden, birden. Lázgi, lázgi dep oynań, lázgi, lázgi. Yashańız, Azamat aǵamızdıń sorawları boyınsha. Birden, birden, qarsı turıń hárdem, hárdem. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Kúshtek. Waha, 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 ey. Tamanǵı bir jadu, Láylama birdem más bol. Tamanǵı bir jadu, Láylama birdem más bol. Lekirde kishteke más bol, lekirde kishteke más bol. Qarsı turıń birdem, birdem, qarsı turıń hárdem, hárdem. Ohay, yashańız. Waha, waha, waha. Aha, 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 kúshtek. Waha, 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 ey. Orıngúl apanıń klasslas doslarınıń húrmetlerine sazlı sáwbetlerimizdi dawam etip qalamız, yashańız. Altı apamızdıń sorawları boyınsha. Lázgi, lázgi degeni, táneń ezer degeni. Lázgi, lázgi degeni, oy, táneń ezer degeni. Klasslaslar, yashańız. Janım ezer degeni, oynap ezer degeni. Qarsı turıń birdem, birdem. Qosıqlar oynap atqan ayaq-qollar talmasın deymiz, jáne de sazlı sáwbetlerimizdi inam etip qalamız. Qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın. Tınısh elge bayramlar, oyın-kúlki, toy-mereke jarasadı ǵoy. Yoshamız, qońsı apalarımız húrmetlerine. Qálbiyke apamız, yoshamız. Klasslaslar, yoshamız. Jaslardıń húrmetlerine, qurbı-qurdaslardıń húrmetlerine sazlı sáwbetlerimizdi, qazaqsha ánlerimizdi inam etip qalamız. Oho, Tazar apamız, yoshamız. Salamat bolsınlar, oynaǵan ayaq-qollar talmasın deymen. Jáne de qosıqlarımızdı qońsı aǵamızdıń, Rashit aǵamızdıń, Rashit aǵamızdıń, Shátker apamızdıń sorawları boyınsha qosıqlarımızdı inam etemiz. Yoshamız, marhamat. Bárshe aldıdaǵı miymanlar. Shátker apamızdıń húrmetine. Hey! Hassa! qosıqlar oynap atqan ayaq-qollar talmasın deymiz. Jáne de sazlı sáwbetlerimizdi Nurlannıń, Qırmızınıń murındıq atası, murındıq apasınıń sorawları boyınsha, Qarjaw Sanawar apamızdıń sorawları boyınsha sazlı sáwbetlerimizdi dawam etip qalamız. Oynap atqan ayaq-qollar talmasın. Toylar toyǵa ulasın. Qarjaw aǵa, ushırasız. Shátke aǵamız húrmetlerine, qońsı apalarımız húrmetlerine. Ushırasız. Oho! Oho! Yasha! Nurlannıń murındıq apası, murındıq atasınıń sorawları boyınsha, Qarjaw Sanawar apamızdıń sorawları boyınsha sazlı sáwbetlerimizdi dawam etip qalamız. Oynap atqan ayaq-qollar talmasın, toyǵa toyǵa ulasın. Bir kesip ushqım keler, seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen. Qońsı apalarımız húrmetlerine.